Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, n baadiŋolu, n bi naa foloo la bii fanaŋ n na hadiisoo la n ka miŋ ke sunkaroo tili wo tili, n na sunte waati hadiisi kacaa. Bii ɲiŋ ne be ke la n na hadiisi sabanjaŋo ti n be miŋ ke la sunkaroo ɲiŋ tili sabanjaŋ kono. Ŋa tiloo de suŋo la karoo la, a janfata doolu yaa baake. Ko ntolu be daamiŋ, n ka miŋ suŋ waati 20 daa la, a sutiyaata wo la le. Bari bituŋ sunkaroo naata ɲiŋ ne kamma ka ke jarabi karoo ti liimaaneyaa moolu ye i be daa wo daa. Sabaabu hani ye a tara i be sunoo le kono, walla i be jiyo le kono, sunkaroo kaŋ wo naata le puru ka i jarabi Ala ka a jiibee fo i be Ala batu la noo i be wo alihaaloo kaŋ ɲaamiŋ. Bii hadiisoo an Abi Hurayra, hadiisoo ɲiŋ muta Abi Hurayra la radiyallahu ta'ala anhu, Ala maŋ Ala duɲa la a ma, ani nabiyyi sallallahu alayhi wa alihi. Hadiisoo ɲiŋ a ko a ye a moyi annabiyommoo la, Ala maŋ kiisoo niŋ neemoo ke la a niŋ a la dimbaayaalu ye, annahu qala, a ko annabiyommoo ko, la yuldaghul mu'minu fi juhrin wahidin marratayn. A ko liimaaneyaa moo, saa buka a kiŋ, buntaloo buka a buŋ dinka kiliŋo kono siiɲaa fula. I ye i buloo duŋ dinkoo kono, saa ye i kiŋ. Wo ye naa bo jee, i ye i buloo duŋ jee tunkuŋ, a ye i kiŋ, woto tilimbaliyaa ye taama loŋ, i maarii faŋo le be tawunteyaa, i be tawunte baaroo le kaŋ jaŋ. I ye a loŋ ko saa la n kiŋ ɲiŋ dulaa to, walla ŋa n buloo duŋ jee, buntaloo la n kiŋ jee, miŋ ne ka a tinna i ka i buloo duŋ jee tunkuŋ? Hadiisoo ɲiŋ a dooyaata baake a la kumakaŋolu la karoo la, bari a kotoo fanuta baake. Moo miŋ ye a loŋ ko i be liimaaneyaariŋ Ala la, a loŋ ko Mansa Tallaa miŋ liimaaneyaata a la de, a maŋ i daa ko beroo, a maŋ i daa ko beeyaŋo, a maŋ i daa ko malaayikoo, bari a ye i daa le ko moo. Woto a ye i daa ko moo, a ye miŋ dandi mooyaa la karoo la. Janniŋ ite bi naa la, a naata i bula wo siloo le kaŋ, i ɲanta ka wo siloo le nooma. Bari niŋ i be wo siloo noomoo kaŋ, i naata duŋ koleyaa kuu kono, koleyaa miŋ ye a loŋ ko i faŋo buloo le si jee, Ala ye i kiisandi wo le, i ye naa muruŋ wo koleyaa, i ye seyi a kaŋ tunkuŋ, woto miŋ ye soto jee, a be ke la i faŋo la kuwo le ti. Liimaaneyaa moo kana soŋ muumee muumee ke, saa ye i kiŋ dinka kiliŋo kono siiɲaa fula. Kana soŋ buntaloo ye i buŋ dinka kiliŋ kono siiɲaa fula. Kana soŋ i ye duŋ dinkiraa to, i ye koleyaa soto, i ye naa muruŋ tunkuŋ, biri bono i ye naa duŋ jee tunkuŋ, i ye kuwo bee taa i ko Ala le ye a ke. Ala ye miŋ ke, wo be londiŋ ne. A ye hadamadiŋo daa, a ye a ke daafeŋ hakkilimaa ti. A ye kuu koleŋolu daa, a ye kuu diimaalu daa. A ye hakkiloo ke hadamadiŋo kono, a ye suufoolu ke a la. Suufoolu minnu ye a loŋ ko hakkiloo si i dookuŋ noo, a ye i samba betemaa kaŋ walla jawumaa kaŋ. Bari wo hakkiloo aniŋ wo suufoolu taamandiraŋ semboo be ate hadamadiŋo faŋo jaatoo le bulu. Wo hadamadiŋo, a naata seyitaanoo taa, a ye a yitandi a la. Baawo seyitaanoo ko ate Ala ye ko ɲiŋ hadamadiŋo mu n jawoo le ti, aduŋ n be a jawuyaa la le. Ala ko hadamadiŋo ye ko seyitaanoo mu i jawoo le ti, bari nte Ala bi jaŋ. Niŋ i laata nte la, i ye n nooma, seyitaanoo te kuu noo la i la. Woto ite taa la i faŋo ye i buloo tiliŋ kuu kaŋ miŋ mu i ye halakoo ti, i kana a fo ko Ala de ye wo halakoo laa n kaŋ. Anduŋ baadiŋ sunnaalu, n baadiŋ misilimoolu, ali ŋa n hakkiloo murundi nuŋ Ala kaŋ ko Ala de, diimaa niŋ betemaa a ka lafi wo le la, anduŋ a ka wo le dii. Jawumaa niŋ kuumaa a maŋ lafi wo la, a buka lafi ka wo dii. Woto maadaama jawumaa niŋ kuumaa Ala maŋ lafi wo la, woto ali ŋa Ala seneyandi nuŋ jawumaa kuwolu la minnu ka n soto, ŋa ɲiimaalu minnu ka n soto, ŋa wolu dii Ala la. N kana soŋ muumee ke ŋa duŋ masiiboo kono niŋ n faŋo bulu la baaroo la, ŋa naa a fo ko Ala le ye a laa n kaŋ. Anduŋ niŋ i dunta kuu kono miŋ jawuyaata, i naata bo jee, i kana muruŋ a kaŋ koteke. Kuwo miŋ ye a loŋ ko a jawuyaata, niŋ i dunta a kono, i naata bo jee, i kana muruŋ jee koteke, kaatu kuu jawoo niŋ i dunta a kono, tooroo le be i soto la jee. Niŋ i naata muruŋ i dunta wo kono tuŋ, wo toora kiliŋo le bi naa i soto la jee. Wo le ye a tinna woto, kiilaa ɲiimaa sallallahu alayhi wa alihi a ko, la yuldaghul mu'min, liimaaneyaa moo, buntali te a buŋ na, saa te a kiŋ na, min juhrin, dinka kono, min juhrin wahidin, dinka kiliŋ kono, marratayni, siiɲaa fula. Buntali te i buŋ na dinka kiliŋ kono siiɲaa fula, saa maŋ ɲaŋ i kiŋ na dinka kiliŋ kono siiɲaa fula, woto i fanaŋ maŋ ɲaŋ i buloo tiliŋ na toora kuu kiliŋo kaŋ siiɲaa fula. Tooroo, i dunta jee foloo ke miŋ na, tooroo ye i maa jee. I ye bo jee, i ye duŋ jee tunkuŋ, tooroo ye naa i la, i maa jee. Ala ye i daa le ɲiŋ kamma ka i kiisandi. A ye i daa le ɲiŋ kamma i ye ke a batulaa ti. A ye i daa le ɲiŋ kamma i ye soŋ ate Ala la Alayaa la. Woto kana i faŋo buloo fayi halakoo kono kiliŋ, i ye naa muru a kaŋ tunkuŋ, niŋ wo keta i si naa bula moolu kono, masiiboo be minnu maa la. Woto niŋ ŋa hadiisoo moyi ɲoo fee, kiilaa ko: لا يلدغ المؤمن من جحر واحد مرتين. A fooɲaa maŋ koleyaa baake. لا يلدغ المؤمن من جحر واحد مرتين. Liimaaniyaa moo de, dika kiliŋo kono, saa maŋ ɲiŋ i kiŋ na jee siiɲaa fula. Liimaaniyaa moo de, buntaloo maŋ ɲiŋ i buŋ na dinka kiliŋ kono siiɲaa fula. A ye i buŋ, i ye i buloo bondi jee, i ye taa i ye jaara fo i ye kendeyaa. I ye naa i ye i buloo duŋ jee tunkuŋ, i ye taa a ye i buŋ, i si a loŋ ko woto, wo dinkiraa to de, ite faŋo jaatoo le be i faŋo tooroo kaŋ, anduŋ Ala duŋ maŋ lafi i ye tooroo la. N be Ala daani la doroŋ fo Ala si n na sunkaroolu muta. N be Ala daani la fo Ala si sunkaroo samboo sooneyaa n bulu. N be Ala daani la fo Ala si n bula kiisa joŋolu kono. Ɲiŋ ne mu ali baadiŋmaa Sidi Ali Jane, n niŋ ali be daŋ na jaŋ fo sooma niŋ Ala sonta n na hadiisi naaninjaŋo fee. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.